6 نوامبر سال 1994 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان طریق رایپرسی عمومی خلقی قبول گردید. سال روان از قبول این سند تقدیرساز که یکی از رمزهای اساسی دولتداری را میماند 25 سال پر می شود. سلام بیننده عزیز، برنامه نوبتی صحبت روز است با پیگیری از مسائل وابسته به کنستیتوسیا و موقع آن برای کشور صاحب استقلال منظور شما و همصحبت ما هستند نامزد علم‌های حقوق شناسی دوسنت دانیار شاه محمد. بسیار خوش آمدید به برنامه. تشکر زیاد. و نخست سوالی که از شما میخوام پرسون شما این است که عموما همین کنستیتوسیا به عنوان یک حجت تقدیرساز از زمانی که قبول گردید برای دولت ما و بخاصه برای مردم کشور ما چی داد؟ تشکر زیاد. برای جواب گرداندن به این سوال من میخواهم یکی از گفتارهای پیشوای ملت محترم امام علی رحمان را بیارم که هنگام تجلیل ایدی کنستیتوسیا 20 سالگی کنستیتوسیا برگزار گردید بیان کردند که یکی از عامل‌های سرزدن جنگ شهروندی در جمهوری تاجیکستان نبودن کنستیتوسیای دولت صاحب استقلال است و من اندیشه دارم که پیش از همه قبول کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان سندی معین کننده تقدیر منبعده تاجیک، سندی برهم دهنده جنگ شهروندی و متحد نمودن مردم در زیر عباره وحدت ملی است. یعنی سند است که توانست تمام مناسبت‌های جمعیتی را تنظیم نماید، اساسهای ساختار کنستیتوسیونی را مقرر سازد، حقوق و آزادی انسان و شهروند را کفالت دهد و صلاحیت‌های مقامات‌های دولتی را پورا در سطح بین المللی معین نماید. کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان امروز یکی از سندهای می باشد که هم معرف کننده دولت در سطح بین الملل است و هم کفالت دهنده حقوق و آزادی انسان و شهروند در جمهوری تاجیکستان و بیهوده نیست که متخصصان سطح بین الملل نیز این سند را همچون کنستیتوسیای بهترین دنیا معرفی کردند و بهاگذاری می نمایند. تشکر زیاد. و عموما همین کنستیتوسیای ما که از 10 باب و 100 ماده عبارت است، از زمان قبول گردیدن تا امروز خب 3 بار به آن تغییرات وارد کرده شد. عموما مهمیت همین تغییرات وارد کردن را به کنستیتوسیا شما در چی می‌بینید؟ وقتی که سال 1994 کنستیتوسیا قبول گردید، زمانی بود که در آن وقت مناسبت‌های اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی و سیاسی آنقدر رشد نکرده بودند. در برابر آن در کنستیتوسیا معیارهای مقرر گردیده بودند که با تقاضای زمان تغییرات به آنها احتیاج داشت و اینچنین بعضی سندهای بین المللی قبول شدند بعد سال 1994 که مقررات آن در سطح کنستیتوسیونی جای داده نشده بود. از این رو سال 99 2003 و 2016 با تقاضای زمان با خواهش مردم تاجیکستان و تشبث قانونگذاری سوبیکتان قانونگذار تغییر لایحه‌ها به کنستیتوسیا وارد گردید. هر یک تغییر لایحه‌ای که به کنستیتوسیا وارد گردید قدم استوار برای مستحکم نمودن حقوق آزادی انسان و شهروند، استوار نمودن صلاحیت مقامات دولتی شد. مثلا سال 1999 یکی از تغییر لایحه‌هایی که وارد کرده شد از پارلمان یک زینه تبدیل دادن مقامات پارلمان دو زینه از جمله مجلس نمایندگان و مجلس ملی گردید و امروز می‌بینیم که همین تغییرات سال 1999 باعث آن گردید که ما در تاجیکستان پارلمانی کسبی داریم و تمام سندهای قبول می‌گردند، صفت خوب دارند، آنها به تقاضای طلبات جامعه جوابگو میباشند. یا اینکه سال 2013 یکی از تغییراتی که در آن وارد کرده شد بیوسته به حقوق آزادی انسان و شهروند ماده 5 تعلق دارد. انسان حقوق آزادی های او ارزش عالی اعتراف کرده شدند که از دیگر مقررات کنستیتوسیا نیز برمیاد که همه فعالیت مقامات دولتی و معیار ایجاد کنی ساختارهای دولتی هم برای خود انسان و تامین حقوق آزادی آن روانه شدند.
ин ки соли 2016 тағйири лоиҳаҳо бо талаботи аъзоёни ҷомеа гардид. Мардум бевосита худашон муроҷиат намуданд ки баъзе муқарраротҳо боз аз нав карда шаванд. аз ҷумла ин дахл дорад ба ҳуқуқи озодии инсон ва шаҳрванд, мутобиқ намудани меъёрҳои конвенсия ба санадҳои байналмилалӣ, мутобиқ намудани матни конвенсия ба қоидаи имлои забони тоҷикӣ ки нав қабул шуда буд ва инчунин додани имтиёз ба пешвои миллат ҳамчун асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ мебошад. яъне тағйири лоиҳаҳо бо талаботи ҷомеа, бо рушди муносибатҳои иқтисодии иҷтимоӣ фарҳангӣ дохил карда шуданд. یعنی از روی ضرورت همین چیز مثلا عملی کرده. هر یک تغییر لایحه‌ای که وارد کرده می شود آن ضرورت اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی و سیاسی دارد. واقعا اگر ما نظر افکنیم در ظرف سالهای صاحب استقلالی برای گویم که تامین ساختار کنستیتوسیونی در کشور از جانب دولت و حکومت اقدام‌های مؤثر روی کار آمد. خب در این برابر گویم که مردم کشور که 25 سال است صاحبی گویم که شناسنامه خودش است، صاحب کنستیتوسیون خودش است که در تمام سمت‌های فعالیت زندگی میتواند از آن استفاده کنند. در همین راستا گویم که معرفت حقوقی مردم ما امروز تا کدام اندازه با طلبات جوابگو است. من اندیشه دارم که از سال 1994 و تا امروز که 25 سال قبلی کنستیتوسیون رو ما تجلیل میکنیم، همه اون چاره‌بینی‌های دولت با آن روانه گردیده است که شهروندان از حقوق و عهده‌داری‌های خود برخوردار شوند. این برخوردارشوی با راه‌های گوناگون تامین کرده می‌شود، از جمله توسط تلویزیون و رادیو، برگزار نمودن سمینار و کنفرانس‌ها، چاپ نمودن کتابچه‌های از جمله به مانند کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان با 3 زبان، اینچنین تشویق و ترغیب نمودن معیارهای علایده کنستیتوسیون. و اگر امروز ما پورا تحلیل نماییم، من اندیشه دارم که هر یک شهروند از ماده‌های علایده کنستیتوسیون برخوردار است، معرفت حقوقی در سطح دخلدار قرار دارد، اما بعضی معیارهای کنستیتوسیون را شاید اکثریت دانند. مثلا یک ماده 42 کنستیتوسیون مقرر میکند که ندانستن قانون جوابگری را استثنا نمیکند. من اندیشه دارم که امروز 100% اهالی کشور ما از این معیار برخوردارند. یعنی هر روز که در تلویزیون، در شبکه‌های علایده، در اینترنت، در وسایل اخباری این معیار تشویق و ترغیب می‌شود، مردم الکی آگاه شدند. به مانند همین زمانی رسیده است که دیگر معیارهای کنستیتوسیون به اهالی هر روزه فهمانده داده شود و آنها همین چیز را در معینه خود ثبت کنند. یعنی بهاگذاری من همچون یک نفر شهروند جمهوری تاجیکستان آن است که الکی در جامعه تاجیکستان مردم از حقوق و عهده‌داری خود برخوردار شدند و هنگام ویران شدن حقوق‌های آنها به مقامات‌ها مراجعت می‌کنند و در خود کنستیتوسیون نیز مقرر شده است که معیارهای آن بی‌واسطه عمل می‌کنند. هر یک شهروند تاجیکستان می‌تواند ماده دفتر کنستیتوسیون را دیده آن را در حفظ خود، در تطبیق حقوق خود استفاده برد. با مرور زمان مردم کشور همین مهمیت همین شناسنامه دولت رو یعنی کنستیتوسیون رو درک نموده ایستادند. خب در همین برابر مثلا چیزی که بالاتر قید کردیم تلاش‌ها از جانب حکومت مملکت برای میگم که تامین ساختار کنستیتوسیونی برام برداشتن معرفت حقوقی مردم عملی شده ایستاده است. مثلا میگم که تجلیل گردیدن همساله 6 نوامبر در کشور همچون روز کنستیتوسیون. خب در همین مورد میگفتید که عموما تجلیل همین روز که همساله 6 نوامبر قید میگردد در همین سمت چی گویم که سهم گذاشتن میتواند؟ 6 نوامبر همچون روز کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان در کشور ما تجلیل کرده می شود و موافق این قانون دو نمود روزهای عید هست، روزهای عید کاری و روزهای عید غیر کاری یعنی استراحتی. 6 نوامبر روز کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان روز عید غیر کاری می باشد، یعنی از جانب شهروندان امروز همچون حقوق به استراحت استفاده برده می شود و در عمل می‌بینیم که تجلیل نمودن جشن باعث بلند گردیدن معرفت حقوقی شهروندان می‌شود، چون که در همه کارخانه‌ها، مؤسسات، تشکیلات در عرفه روز جشن به‌واسطه میز و سمینار، میزهای مدور، کنفرانس‌ها یا جمع‌آمدها برگزار می‌گردد. از این دیده همه کارمندان این مؤسسه و کارخانه و تشکیلات از معیارهای علایده کنستیتوسیون، تاریخ قبولیان، تغییر لایحه‌ها با موجودیت معیارهای مشخص برخوردار می‌شوند. دوم، هنگامی که روز استراحت است
мардум аз ин рӯз истифода бурда бо аҳли оилаи худ бо хешу табори худ ба гулгаштҳо боғҳо дигар ҷоҳо сафар мекунанд ки дар ин рӯзҳо аз ҷумла дар шаҳри душанбе мо мебинем чорабиниҳои фарҳангӣ фароғатӣ бисёр баргузор карда мешавад. Ин ҳам бошад, яъне худи мардум ин рӯзро ҳамчун аввалан гирифтани тарғибу ташвиқ шудани меёрҳои конститутсия агар аз ҳамун корхонау ташкилот муаррифӣ кунем, дуюм татбиқ намудани меёрҳои алоҳидаи конститутсия дар ҳамун рӯзи таҷлил аст. Масалан, ҳар шахс ҳуқуқ дорад истироҳат намояд мувофиқи конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳақ дорад аз чорабиниҳои фарҳангиву фароғатӣ дидан кунад ва тарбияи ҷисмониву варзиш машғул шавад ва ғайру ҳоказо. Яъне ки аввалан барои баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ замина аст, яъне иттилоот мегиранд, дуюм меёрҳои алоҳидаи конститутсияро дар рӯзи ид онҳо худашон татбиқ мекунанд. Пас ин заминаи хеле устувор аст барои рушди маънавӣ ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон дар кишвари мо. Конститутсияи кишвар барои пешрафт ободии мамлакат ё гӯем ки пешрафти мардум чӣ саҳм гузошта метавонад аз дидгоҳи шумо? Конститутсия имкониятҳои бештар ва ҳуқуқҳои бештарро ба шаҳрвандон дод ки онҳо вазъи молиявии худро хуб кунанд, аз нигоҳи иҷтимоӣ вазъи молиявишон беҳтар гардад. Чунки масалан яке аз меёрҳои конститутсия моддаи 12 конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Дар он ҷо шаклҳои гуногуни моликият аз ҷумла моликияти хусусӣ кафолат дода шудааст. Асосҳои фаъолияти иқтисодӣ, фаъолияти соҳибкорӣ низ муқаррар шудааст. Дар баробар ин қонунҳое қабул шуданд ки имрӯз дар ҷомеа бештар шудани моликиятро кафолат медиҳанд. Ин бошад ба низоми иқтисодиёти кишвар ё иқтисодиёти бозоргонӣ вобастагӣ дорад. Имрӯз ягон маҳдудият дар доштани моликият нест. Ҳар нафар имконият дорад, фаъолияти соҳибкорида машғул мешавад, даромади хуб дорад, метавонад соҳиби даҳо хона бошад, метавонад даҳо воситаи нақлиёт харидорӣ кунад. ё ин ки пештар фаъолияти соҳибкорӣ манъ шуда буд, шахс ҳамун иродау изҳори иродаи худро дар амал татбиқ карда наметавонист. Мехост ки ба фаъолияти муайян машғул шавад, аммо ҷиноят эътироф мегардид, мустақилона онро ба амал бароварда наметавонист. Дар айни ҳол бошад, фаъолияти соҳибкорӣ мустақил аст, он метавонад дар соҳаи сохтумон аст, дар соҳаи сайёҳӣ аст, дар соҳаи фарматсифтӣ аст ё дигар соҳаҳо изҳори иродаи худро амалӣ намояд, ҳуқуқ ба меҳнати худро татбиқ намояд ва даромади мушаххасе ба даст биёрад. Яъне имрӯз конститутсия тавонист ки ба рушди муносибатҳои ҷамъиятӣ, ҷанбаи иқтисодӣ, иҷтимоӣ, фарҳангӣ ва сиёсӣ таъсири ҷиддӣ расонад. яъне масалан ба унвони як гӯем ки ҳуҷҷате ҳаст ки тамоми муносибатҳои мардума метавонад таъмин созад, ба низом дарорад ва ин ҳам вобаста аст аз ҳамон маърифати ҳуқуқи мардум ки то кадом андоза метавонад истифода барад аз ҳамин ҳуҷҷати тақдирсоз. Конститутсияро бо номҳои гӯем ки шиносномаи давлат, бахтномаи миллат низ ном мебаранд, зиёд масалан мебинем. Ҳамин чиза шарҳ медодед ки яъне чӣ, масалан барои чӣ ҳамин хел ном мебаранд конститутсияро? Воқеан имрӯз дар байни аъзоёни ҷомеа ҳамчун рамзи давлатдорӣ, ҳамчун муқаддасоти кишвар, ҳамчун бахтнома, ҳамчун ҳуҷҷати тақдирсоз ва бо ибораҳои дигар баён мегардад. Ман ин андеша дорам ки ин ду замина дорад. Заминаи аввал заминаи ҳуқуқӣ. Яъне мо тавонистем ки тамоми хоҳиши мардуми Тоҷикистонро ки дар худи дебоча омадааст, мо халқи Тоҷикистон қисми ҷудонашавандаи ҷомеаи ҷаҳон буду, худро дар назди наслҳои гузашта, ҳозира ва оянда масъул шуморда ин конститутсияро қабул мекунем. Яъне тамоми ормону нияту хоҳиши мардуми Тоҷикистон дар ҳамин санад ҷойгир карда шуд. Яъне онҳо мехостанд ки дорои ҳуқуқҳои муайян бошанд, ба фаъолияти мушаххас машғул шаванд, аз имкониятҳои давлат истифода баранд ва онро дар шакли расмӣ қонунӣ бояд пешбинӣ мекарданд. Яъне бо қабул ҳангоми рафтан ба райпурсӣ ҳамаи онҳо аз ҳамин меъёрҳо ки хоҳиш доштанд истифода баранд дар конститутсия ҷойгир буд, тарафдорӣ карданд. ҷанбаи дуюм ҷанбаи воқеӣ аст. Воқеият дар он ифода меёбад ки мардум бо қабули санади мазкур тавонистанд ки дар ҷомеа орзу омори деринаи худро амалӣ намоянд, дар муносибатҳои ҷамъиятӣ озодона ворид шаванд, аз ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои худ бархурдор гарданд, ҳангоми вайрон шудани ҳуқуқҳояшон ин ҳуқуқҳоро ҳифз кунанд ва тавонанд ки
ҳамон марому мақсаде ки онҳо ҷанбаи ҳуқуқӣ дошт онро дар ҷомеа дар муносибатҳои иқтисодӣ иҷтимоӣ фарҳангӣ сиёсӣ татбиқ намоянд. Аз ин рӯ ба тамоми мардуми Тоҷикистон он ҳамчун бахтномаи миллат ҳамчун муқаддасоти кишвар муаррифӣ шудаасту ба дили онҳо ҷо гирифтааст. Яъне ин санад тавонист ки орзу омори деринаи моро ки мо аз нигоҳи таърихӣ дар давлатҳои дигар надоштему мехостем дар сатҳи конститутсионӣ онро амалӣ кунем он татбиқ намуд. дар фароварди суҳбат ба унвони як нафар гӯем фаъоли ҷомеаи шаҳрвандӣ, як нафар ҳуқуқшинос, хуб чӣ тавсия доред, чӣ пешниҳод доред барои кулли бинандагон? баъзан мафҳумҳои нав баромадааст. яке аз ин мафҳумҳо ифроти истеъмолӣ аст. ифроти истеъмолӣ яъне вақте ки истеъмолкунанда аз ҳуқуқҳои худ истифода бурда мехоҳад ки ба истеҳсолкунанда ё тарафи дигар зарар расонанд. ман андеша дорам ки ҳамин ибораҳо бояд дар сатҳи конститутсионӣ набошанд. мардум танҳо аз ҳуқуқҳои худ дифоъ накунанд. уҳдадориҳое ки аз моддаи 42 конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз мегардад, оиди риояи конститутсия, қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳифзи ватан, ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ, супоридани андоз ва ғайра, онро низ иҷро кунанд. ман андеша дорам ки ҳамин давлати ҳуқуқбунёд аз ду паҳлӯ иборат аст. дар як тараф ҳуқуқҳо меистад, дар тарафи дигар уҳдадориҳо. яъне имрӯз шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон бархурдор шаванд ки дар сатҳи конститутсионӣ онҳо низ уҳдадорӣ доранд. барои ҳифзи ватан, барои таъмини амнияти давлату ҷамъият онҳо низ кӯшиш намоянд ки ин уҳдадориҳои худро иҷро кунанд. чунки дар ҷомеае ки шаҳрванд аз ҳуқуқ ва уҳдадориаш баробар истифода мекунад, он ҷомеа рушд менамояд ва дар он ҷангу ҷидол ё ки аз даст додани ваҳдати миллӣ рух намедиҳад. аз ин рӯ андеша дорам ки ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон ки дар шароити сулҳу субот зиндагӣ мекунад, меъёрҳои конститутсияро дуруст татбиқ кунад. ҳангоми иҷрои уҳдадориҳо он бояд бо виҷдон бошад ва тавонад ки дар ҷомеа ҳамчун шахси озод фаъолият намояд. ташаккури самимӣ ба шумо барои иштирок ба барнома ва ибрози назару андешаҳо дар мавриди гӯем ки конститутсия ва муҳимияти он барои ҷомеаи мо, барои кишвар. хуб бинандагони гиромӣ, ёдрас мешавем ки дар барномаи навбатии суҳбати рӯз ҳамсуҳбати мо буданд номзади илмҳои ҳуқуқшиносӣ доцент Дониёри Шоҳмаҳмад. бори дигар хуш омадед. тамошобинони гиромӣ, воқеан конститутсия чун шиносномаи давлату миллат заминаи мусоидро барои шумо ҷиҳати таъмини зиндагии шоиста фароҳам месозад. зеро маҳз бо истифода аз ин санади меъёрии ҳуқуқӣ шумо метавонед дар ҷомеа, дар зиндагии ҳаррӯзаи хеш аз ҳуқуқу уҳдадориҳои худ дифоъ кунед ва бо ин васита зиндагии шоистаро барои хеш ва барои атрофиён ба армғон оваред. ин гуфтори охирин дар барномаи навбатии суҳбати рӯз буд. то дидори дигар.